APHLC Rat Chari Asong ningkan pho kechok mesen pen ketalon pon. Kuligaon along kedo ITI ningkan krepho plengdet aphi ta chengthekthelang. Ingdeng ingkoi ra kethom Hemphu Mukrang Pi Rasinja Karcho Amei mesen pen kepachun. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Merina Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. APHLC Rat Chari Asong amahang pathek pondet pen pining aningkan pho arta nangchok pamesi Dongkamukam rongsopi along alir alon pen katalon pon. Bangso amei along ke-ongdung amuluk atum chetodunsi mesen pen mei pachun ponlo. Kedamtang Arkoi niphai ingkoi ra isi arni All Party Hills Leaders Conference asong atum pen ningkan pho kechok ketalon pon amei along lakha ingkoi Vothatlangso LAC ameiphu Bikrom Hanse pen mei chari ponsi mei along APHLC tiripi ameiphu J.I. Kathar lapen APHLC asongjapo songjapi kedo-an atum lapen prekjam alongri pen kevang penang an kethe keding atum pen kedanglok advocate atum lapen APHLC asong aphan kekroi arat atum pen bangso amei along chetongdunsi ardi dojot pen mei along chetodun pen alir alon chipidunlo. Ningkan pho kechok APHLC mahang kethek arni ketalon pon amei along aluhi atum pen inglong akhei atum kachelong nangji ajakong alamthe pen kedanglok ke Sixth Schedule aputhak penang an jumesen jumesen alam rat aphan than ponsi inglong akhei an ke dhorom alam chipupe pin pen khei kereng nangji aphan ning isi do pensi kachesong anat arjap thip nangji pusi mei along than pon rinti. Halapu mei jutdet aphi pherangke atum pen kachepathingno pon ahut APHLC tiripi ameiphu J.I. Kathar pen kethan pon alamthe non ilitum arju pon sinang. Development ji pulo tangte aning arlo pen agyan pensi cheng nangji kedi. Lasi la agyan ta kapavedetji aphansi itum Karbi lapen inglong arat atum aphan ke master akam ta pipedet si kevi lo. Lapen non Sixth Schedule, APHLC along ta ilitum aphan nangkepiphukdunji aphan la Bongo Sena lapen RSS, BJP atum ke klempik hangjang lo. Lasi non ta dhormo alam nangkaningjedun lapen paningje phru. Seta la dhormo alam ningje lote netum APHLC kedo-an atum ke chethakdundet pu pusi arnisi Arkoi kep arni nelitum Diphu Dimasa Club along netum peraidetlo. Pini ongdung arat ketheklong pen abangke neli ta methang areng mi thurphrok ansi theklonglo. Athema kadokave ta, methang methang akhei ta chepi ik pensi dak ke pini dak nangkachetongdunji aphan nangbor-idunlo lapen non ephrang kevangji ke ilitum ke arjap thippo pu pini dak ke angthek abang nangchepaklangdunlo. Lasi pini dak kevang arat kedo-an aphan sitame itum song ahin pen ke ning aklong pen chorolo lapen laso pini labangso amei kaparjapji aphan, kaprek kaprek ning keme atum amethang akhei ari archim dak chepi ik pen dak, nangkepadun thek apot alanglitum aphan ta choro pajirlo. Kadokave ta laso seme si denglo, ilitum inglong arat kedo-an, jasemet tribal arat kedo-an abangke ilitum APHLC asong alongsi arjap thip nangpo lapen keche kebi pen jongsi ilitum chepajokji pulo tangte lake APHLC asong pen akaprek ke ilitum theklonglelo. Now, on behalf of Bodo National Students Union, we came here to give our solidarity. We support the long-standing demand of the Karbi brothers, that is under Article 244A, under the Sixth Schedule of the Indian Constitution. They are demanding autonomous state. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Bokajan LA constituency angkang along prai lakh hini dokai amuluk nangdotanglo. Kechan kejar lapen kaporhi lapen anparta ason ason kethek kere kachebai akai apotsi kecharli adim kahelo lapen dim klong kachetangte thekponlongsi Bokajan LA angkang apharman Kuligaon along Industrial Training Institute mate ITI kedamtang suri hini ra krehini aningkan long-e somponlo. Halaso pen langpang bardam pulote pining an abangke ningkan kre-isi an aningkan nangchoktanglo. Seta pini arni anta class kedo kechengponji aphan thang alam chethan un-elang pusi pherangke kahumri dam ahut thekponlong. Langdamlo pute labangso ITI hem kekim loksi ningkan nerkep lemdetlo. Lapen class chengpo chengpo puloksi ningkan kethom plengtanglo. Lapen laso ahem kekimji aphan kecheng ahut kuti 2 pitanglo. Lapen aphi thu patang-i dorde pu pen puthot kuti 3 panong ponthulo. Lapen ta tang-i-e si non puthot kuti 2 an pabat ponthulo. Lakha dam pulote non an kuti 7 an labangso ITI ahem kekim amen pen tangka padam tanglo. Tangka abangke padamlo, bonsitame a-class abang le cheng asonte lata isi chethan pon meji. Seta nonke tangka ta padamlo, lapu class ta cheng thekthedet abangsi tovar kedam kevang atum ningje prai asonsi thek pon longlo. Lasi laso ITI along kedo committee atum ardi kepi nangji abang akenangsot pusi inut banghini atum pen chethan pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Hemphu Mukrang Pi Rasinja Karcho Amei Nijang Karbi Anglong Rongchingrum Pathu Aklam along kedamtang Arkoi niphai 19 pen 21 nithom an mesen pen kepachun pon. Nithom kechok arni jaimek ateng pen adap apor armu chejeng pen pangcheng ponsi puthot kejutsi arni rat ameipi padok pon. Bangso amei Hemphu Mukrang Pi Rasinja Adhorom ahemphu Hemari Terang ahin pen mei chari pon. Bangso amei along Ronghang Rongbong Rong Arak pherangke Hemari Ingti alohi sarpo aman pen chetongdun. Anparta Honson Tisso, Borsenot Kiri Ingleng Miji, Sekari Tokbi Borsenot, ex BLCC Chairman Borsing Tisso, KARAA kongchunbang Bidya Sing Terang pen kedanglok penang an manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Bangso amei kepado pon aputhak alanglitum pen kethan pon alamthe non ilitum arju-ik sinang. Lasi labangso aningkan pen vangbom vangbomsi aningkanvang ta la Hemphu Karcho pu asai angdeng abang nangbibom vangbomsi pini an ke 23 angdeng an nanglelo. Lapen labangso Hemphu Karcho kebi pon nangkok abang ke Karbi akhei atum arnam ke, ahokpet arnam ke Hemphu Mukrang Pi Rasinja helo. Ilitum kachipu amei ta ilitum ke Hemphu aso Mukrang aso pusi chipu. Badu a-Karbi ta chikrong kre, neke Sini Recho aso puta chikrong un-e, neke Pinghu Pingjon aso puta chikrong no, neke Thanthili aso puta chikrong un-e, neke Longri Longpar aso puta chikrong kre, neke Hemphu Mukrang aso pusi bangphutin a-Karbi ta chipu. Lapu chipu choi kechokche, i arnam binong aphan ke charcho nangji pu labangso kematha dam pensi, nelitum apinchong pinche kurusar pen nangja ponsi, pini an ingdeng 23 an nangpleng tanglo la Hemphu Karcho angdeng abang. Tangte nangtum pini labangso asai kedeng pon ke havar ko-an pensi kapangrum lo mate bang ko-an abangphu bangphi si chetonglo? Oh, labangso akarcho abang lake non amei ke la labangso adhorom nelitum la Hemphu adhorom Hindu aru le he. Labangso adhorom along aphai lapu-an ongpi kalilang, Karbi Anglong adangpi pen seta arta si ningkan 23 helang pusi. Sitame ladak adon lakha dam pre ta adon abang 200 300 bang adon ke dolo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Longle phelang alam kihelo lam kethenei. Sonsi kedamtang Arkoi niphai 20 arni kangsam apor malom Loringthepi Uttar Borbil Outpost keparlo Kalibari mate Konthiabari pu arong malom longle alam ki pen inut Pabitra Das achor Tuni Hansepi abang areng ahu sonangkoklo. Bangso lamthe kachiniji aphan pherangke abitung atum pen adim an kahumri dam ahut Tuni Hansepi lapen achor atum kachethan ke ahem adunghet kedo Das pu atum abang pai kangkai atovar an kepet bom ajok tovar bibomlo. Netum ta gari haihui keponji ta dordedetpo pu kethandun alam arjuje pen pai abang ingkai bor-idet ajok pai kipridun bom ahut kaprek atum abang hem isi thurkaksi kechok ketheng puta chethandun. Netum kechebong ke, kechebong mane laso tovar pen ajoine. Tovar ne bang nangpulo, nangtum tovar chepakeng pamenoi. Mo sok vanlote ako biri phri lipo, chebong nanglipo. Te non nangtum atovar methang, tovar methang methang chepakeng ramoi, mo sok van ta biri ta hingnonelo, pai ta hingnonelo, ajat ta hingnonelo. Nang pen ne kechedan nangji akam mata avelo. Apot jongsi nangtum aphrang ahima pen nangtum chepadamde pulote, nang ko-an ma pai kangpai, ko-an ma kangpai un-e ya nangphridun bomi. Ladak ke patta do-et ma? Patta ave. Patta ave, adon patta ave, majok ta ave, dak ke patta ave. Arleng pini ni bana theng bobi pupi alam lo lapu. Nanglangrop mati lake. Arleng pini bela theng bom nang sara, arleng arleng so ini bata nangchepangtang het pugini hanang punang nelo mati. Non bang ko-an nangketheng ke? Amun pi bang thom. Anke sarpi buri inut. Anke latum Piso poso so bang phli. Bang phli. Sok pen 10 jon, aat jon bak do. Aat jon lo. La nangtheng ak dak ke ho. Anke todap alang chehang hedi. Alang rong sor aphan iputho, Tharve arong si tong are putho. Lapen ko-an ahok ma puta tebok terai atum ta ketheng alam thandunsi. Lasi kephovek abangpi abang FIR kipiponji aphan ta chesikponlo pusi chethanpon. মোৰতো বেয়া হ'ব। এইটো কাৰণে দিদি ব'ল, এতিয়া একো কৰিব নালাগে, যি হ'লেও ৰাতিপুৱা হ'ব। এইটো কৈ মই মানে তাত কিমানজনে মাৰিছে এইটো বাইদেউ কাৰণে? মই পিছত ইয়াত ঝামেলা কৰাৰ পিছত মই ধৰিছো, ৰখাব নোৱাৰে যে। মই ইয়াত থিয় হৈ আছে। নহয়, নহয়, মাৰাটো কিমানজনে মাৰিছে? মই ইমান মানুহ ভিতৰত পুৰা যাম, ইমান দেখা নাই। দেখা নাই। এইটোৱে মানে তাৰ কাৰণে মই লৈ আছে, দিদি ঝামেলা কৰিব নালাগে, ব'ল আমি ঘৰত যাম, যি হ'ব ৰাতিপুৱা হ'ব, গাঁৱৰ মানুহ আছে। এইটো কৈ কৈ পেলাই দিদিক মই ল'ব নোৱাৰে, কি কৰিম? ভৰ্তিয়ে মানুহ আছে। ৰাস্তা লাগে। তাৰ না আমি ভিতৰত থাকা, আমাৰো ৰাস্তা লাগে, চবৰ ৰাস্তা লাগে। এতিয়া সি তাৰ পৰা আহিছে। আৰু মানুহৰ গিৰা ভাঙিছে। এইটো নহয়, আৰু ভাঙিছে। তাৰ কথা হৈছে মোৰ ৰাস্তা লাগে। ৰাস্তা লাগে। আৰু এইবিলাকতো নিজে নিজে পেলাইছে নেকি? এইটোতো মই দেখা নাই, মই কালিবাৰী গৈছে। অহা সময়ত দেখিছো তাই ইয়াত কেতিয়া লাগিছে এইটো সময়, এইটো ভাঙা নাই, এইটো ভাঙা নাছিলে? মই না আছিলো। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo.